Lily avait 11 ans et demi, mais elle n'était pas comme les autres enfants de son âge. Tandis que les autres couraient bruyamment dans les cours de récréation, échangeaient des vidéos sur leur téléphone ou se moquaient gentiment des professeurs, Lily, elle, regardait le ciel. Pas seulement les nuages, non, elle regardait au travers d'eux, comme si, quelque part derrière ces masses blanches et changeantes, se cachait quelque chose qu'elle seule pouvait percevoir. Une promesse, un ailleurs. Elle vivait dans une ville grise, entourée d'immeubles serrés, les uns contre les autres, comme des livres dans une étagère trop pleine. Le bruit était constant. Voitures, sirènes, pas pressés sur l'asphalte. Même la lumière semblait avoir perdu son éclat, filtrée par une brume urbaine qui ne quittait jamais vraiment les rues. Chaque jour se ressemblait, rythmé par l'école, les devoirs, les repas trop rapides et les soirées devant la télévision. Ses parents étaient gentils, mais fatigués. Son père travaillait dans un bureau aux vitres fumées. Sa mère courait d'un rendez-vous à l'autre, avec un agenda serré comme une valise trop remplie. Ils aimaient Lily, bien sûr, mais ils ne la voyaient ne pas. Pas vraiment. Ils ne savaient ne pas que, chaque soir, avant de s'endormir, elle murmurait des prières à des étoiles invisibles, ni qu'elle conservait un carnet secret dans lequel elle dessinait des mondes entiers, forêts suspendues, animaux parlants et îles volantes. À l'école, elle n'était ni la première ni la dernière. Elle existait dans un entre-deux discret. Ses camarades la trouvaient étrange. Pas méchante, non, mais rêveuse, trop souvent ailleurs. On la surprenait parfois à fixer la fenêtre pendant les cours, un sourire flottant sur ses lèvres comme une bulle prête à éclater. Certains la taquinaient. Lily la lune, la fille des nuages, la dormeuse éveillée. Elle n'en souffrait pas vraiment. Elle avait depuis longtemps compris qu'elle n'était pas faite pour les bruits du monde. Son lieu préféré était la petite bibliothèque du quartier, nichée entre deux immeubles décrépits. Une pièce silencieuse, où l'odeur du papier ancien se mêlait à celle du bois ciré. Là, Lily lisait tout ce qu'elle pouvait. Des contes anciens, des livres de mythologie, des atlas célestes. Elle aimait en particulier une collection poussiéreuse intitulée Merveilles oubliées. Des récits de peuples disparus, d'animaux fantastiques, de cartes incomplètes. C'est là qu'elle avait lu, une fois, un paragraphe qui parlait d'îles dans les cieux que seuls les enfants au cœur pur peuvent encore apercevoir en rêve. Depuis ce jour, une idée s'était nichée dans son esprit, fragile et tenace, comme une graine de pissenlit. Et si c'était vrai? Et si, quelque part, un endroit flottait réellement au-dessus des nuages, caché au regard pressé des adultes? Un lieu sans devoir, sans cri, sans écran. Un lieu où l'on écouterait les baleines chanter dans le ciel, où les arbres auraient la gueule et où les étoiles vous chuchoteraient des secrets. Mais comment y accéder? Chaque nuit, Lily se couchait avec l'espoir de rêver de cet endroit. Parfois, elle apercevait des bribes, un champ blanc comme du lait, une silhouette d'oiseau immense, un sentier de brume. Mais au réveil, tout s'évanouissait. La ville revenait, le bruit, les obligations, et cette impression constante d'être née dans le mauvais monde. Un soir de décembre, alors que la neige commençait à tomber doucement sur les toits, Lily rentra de l'école plus lasse que d'habitude. Sa journée avait été longue. On l'avait interrogée sur des sujets qu'elle n'aimait pas. On avait ri quand elle avait dit qu'elle aimait parler aux nuages. Même sa maîtresse avait levé un sourcil. Ce soir-là, elle ne parla presque pas au dîner. Elle monta directement dans sa chambre, enfila son pyjama le plus doux et s'installa près de la fenêtre. Les flocons tournaient lentement dans la lumière du lampadaire, comme des pensées blanches dans l'obscurité. Elle appuya son front contre la vitre froide et murmura « S'il y a vraiment une île dans les nuages, emmène-moi. Même si ce n'est qu'un rêve. Même si je dois oublier au réveil. » Puis elle se glissa sous sa couverture, ferma les yeux et attendit que le sommeil l'emporte. Mais cette fois,
quelque chose changea. Ce fut une nuit sans lune, où le silence semblait plus profond que d'habitude. Dans la chambre de Lily, seule la respiration lente de la fillette trahissait la vie. Dehors, la neige continuait de tomber, amortissant tous les sons du monde. Et quelque part, entre deux battements de cœur, quelque chose se produisit. Lily rêvait, mais ce n'était pas un rêve comme les autres. Pas ces rêves confus, faits d'éclats d'école et de souvenirs tordus. Non, ce rêve-là était clair, net, vibrant. Elle se tenait debout dans un champ de nuages, littéralement. Sous ses pieds, la brume formait un sol doux comme une plume. Et tout autour d'elle s'étendaient des collines vaporeuses, baignées d'une lumière mauve. Le ciel au-dessus était parsemé d'étoiles mouvantes, comme si la voûte céleste elle-même respirait. Et dans ce silence cotonneux, une voix résonna, douce, lointaine, presque un chant. « Viens, viens à nous, cœur clair. » Lily tourna sur elle-même. Elle ne voyait personne, mais la voix semblait l'envelopper, l'appeler sans l'effrayer. Elle fit un pas. Le nuage sous ses pieds soutenait son poids sans effort, puis un autre pas, et encore un. Des lueurs s'allumèrent dans la brume comme des lucioles célestes. Elles formaient un chemin s'éloignant à l'horizon. Et cette fois, ce n'était pas seulement une sensation. Lily savait que c'était un appel. Quelque chose, ou quelqu'un, l'attendait. Mais avant qu'elle puisse avancer plus loin, un éclair blanc fendit le ciel. Tout vacilla. Elle sentit une pression étrange sur sa poitrine. Son rêve s'effaça comme une peinture qu'on rince à l'eau. Elle se réveilla en sursaut. La chambre était plongée dans l'obscurité. Son cœur battait vite. Elle regarda autour d'elle, confuse, le souffle court. Ce n'était qu'un rêve, n'est-ce pas? Et pourtant. Sur son oreiller, là où sa tête reposait quelques secondes plus tôt, quelque chose brillait, une plume, fine, d'un blanc nacré, presque translucide. Elle semblait faite de lumière figée. Et quand Lily la toucha du bout des doigts, une chaleur douce envahit sa paume. Elle resta longtemps immobile, fixant cette plume irréelle, les yeux grands ouverts. Puis elle la glissa doucement entre les pages de son carnet secret, à la page où elle avait dessiné une île suspendue au-dessus du monde. Le lendemain, tout sembla plus étrange. Le monde avait une texture différente, comme si quelque chose s'était déchiré dans le tissu habituel des jours. Dans la rue, alors qu'elle marchait vers l'école, Lily aperçut un chat perché sur un toit qui la regardait fixement. Il avait des yeux verts étrangement humains. En classe, elle crut entendre, dans le bourdonnement de l'ordinateur du professeur, un motif de chant, comme celui du rêve. Et dans la cour, lorsqu'une bourrasque soudaine souffla entre les bâtiments, une multitude de petites plumes blanches dansa dans l'air autour d'elle, mais personne d'autre ne sembla les remarquer. Était-ce son imagination? Ou bien le rêve s'était-il insinué dans la réalité? Le soir même, Lily s'enferma dans sa chambre plus tôt que d'habitude. Elle dessina frénétiquement, la brume sous ses pieds, les étoiles, le chemin de lumière, la voix. Chaque trait la rapprochait de l'étrange monde qu'elle avait entrevu. Et avant de se coucher, elle relut le passage de son livre préféré. Certains rêves sont des portes, mais toutes les portes ne mènent pas à des pièces. Cette nuit-là, elle sentit le sommeil venir comme une marée douce. Et à nouveau, elle rêva. Elle était cette fois au sommet d'une montagne de brume, devant un arbre géant aux feuilles de verre. L'arbre brillait doucement, comme s'il conservait la lumière du jour. Au pied du tronc, une chouette l'attendait, immobile, immense. « Lily ?» dit-elle. Sa voix résonna comme un gong silencieux. « Tu nous entends enfin. » La fillette ouvrit la bouche, incapable de parler. « Tu es née pour voir l'invisible. Le monde t'a oublié, mais nous ne t'avons jamais quitté. » Elle tendit une aile, et une des plumes en tomba lentement.
La prochaine fois, suis les lucioles jusqu'au bout, et n'aie pas peur de tomber. Puis tout s'éteignit, comme une flamme qu'on souffle. Lily se réveilla avec le cœur battant, la gorge sèche. Mais cette fois, pas de plumes, juste un chant dans sa tête qui résonnait encore, lointain mais clair, comme l'appel d'un autre monde. Viens. Cette nuit-là, Lily n'avait pas seulement rêvé, elle avait franchi une frontière invisible. Tout avait commencé par une sensation étrange, juste avant que le sommeil ne l'emporte. Une vibration dans l'air, un frisson doux sur la peau, comme si le monde retenait son souffle. Puis, le noir, le silence. Et ensuite, la lumière. Elle se tenait sur un balcon de nuages, littéralement. Le sol sous ses pieds était fait d'un duvet immaculé, si léger qu'on aurait pu croire marcher sur du souffle. Devant elle, un escalier, formé de marches translucides comme du cristal, montait lentement dans le ciel. Chaque marche semblait flotter à sa place, suspendue à rien, pourtant parfaitement stable. Autour d'elle, l'air était tiède, parfumé d'un mélange étrange de fleurs nocturnes et d'air d'altitude. Il n'y avait ni vent, ni bruit, à part un bourdonnement lointain, comme une chanson chantée sous l'eau. Des étoiles coulaient paresseusement dans le ciel, et certaines formaient des constellations mouvantes qui semblaient en l'observer. Lily inspira profondément. Elle ne posa pas de questions. Son cœur savait ce que sa raison ne pouvait expliquer. Elle était attendue. Elle mit le pied sur la première marche. Aucun vertige, aucune hésitation. À chaque pas, l'escalier s'élevait, serpentant entre les couches de brume. Par moments, Lily croyait apercevoir des formes furtives dans les nuages, une silhouette d'oiseau immense, un éclat de lumière aux yeux multiples, une traînée d'étincelles. Mais rien ne s'approchait vraiment. Le chemin était solitaire, mais il n'était pas vide. Enfin, après une montée qui semblait durer une éternité, ou peut-être une minute seulement, car le temps ici n'était plus le même, Lily atteignit un plateau. Et là, elle vit l'île. Suspendue entre ciel et ciel, comme un rêve figé, elle flottait lentement, entourée d'un halo doux comme l'aube. Sa forme était irrégulière, avec des falaises brumeuses, des vallées verdoyantes, des arbres au feuillage couleur opale. Des rivières argentées coulaient à l'envers, remontant les collines. Des oiseaux de brume dessinaient des cercles dans l'air, et tout en bas, dans les couches profondes du ciel, d'immenses formes ondulaient lentement. Les baleines. Un son monta. Un chant. Grave, ample, ancien. Il semblait sortir de l'île elle-même, comme si chaque feuille, chaque pierre et chaque souffle du vent participaient à une même mélodie. Un chant qui parlait de choses oubliées, de royaumes effacés, de rêves qu'on n'ose plus faire. Lily sentit ses yeux se remplir de larmes. Elle avait trouvé ce lieu. Il existait. Elle y était. Et il n'y avait rien de plus réel. Un pont se forma devant elle, fait de brume condensée, solide sous ses pas. Elle avança. Chaque pas la rapprochait d'un monde qu'elle n'avait jusque-là connu qu'en fragments. Dès qu'elle posa le pied sur le sol de l'île, elle sentit une chaleur l'envahir. Pas une chaleur physique, mais quelque chose de plus profond, une reconnaissance. Comme si l'île elle-même l'accueillait. Des feuilles bruissèrent doucement. Un souffle parcourut les branches, et une plume blanche descendit lentement du ciel, tourbillonnant avant d'atterrir dans ses cheveux. « Bienvenue, Lily », murmura une voix que le vent portait à peine. Elle se retourna, mais ne vit personne. Pourtant, elle n'avait pas peur. Elle marcha à travers une forêt suspendue. Les arbres, aux troncs torsadés comme des colonnes d'ivoire, s'élevaient sans toucher le sol. Leurs racines pendaient comme des rideaux, et de petites créatures lumineuses flottaient entre eux. Des papillons transparents, des sphères chantantes, des yeux doux cachés dans l'ombre. Au centre d'une clairière, une chouette blanche l'attendait, perchée sur une pierre ronde recouverte de mousse dorée. « Tu es revenu, dit-elle simplement.
Lily s'agenouilla devant elle. « Je ne comprends pas tout, mais je sais que je veux rester. » La chouette inclina la tête. « Ce n'est pas encore le moment, mais tu es proche, l'île s'ouvre à toi. » Et elle tendit son aile. Un rayon de lumière en sortit, traçant dans l'air une carte mouvante. Un chemin fait d'îlots célestes, de symboles anciens et de lignes chantantes. Suis le chant, cherche les clés, et souviens-toi, ici, tout est vrai, même ce que tu ne comprends pas. Puis la carte disparut. Le sol trembla légèrement sous les pieds de Lily. Des brumes montèrent autour d'elle. Un vent étrange souffla. « Ne perds pas ton nom, Lily, ni ton rêve. » Et le monde se déchira une dernière fois. Elle se réveilla en pleurs, mais elle souriait. Depuis cette nuit où elle avait foulé le sol de l'île céleste, Lily n'était plus tout à fait la même. Le monde éveillé avait perdu un peu plus de sa consistance. Les murs de la réalité semblaient désormais faits de papier, et elle sentait que, sous la peau des jours, quelque chose d'autre palpitait. Un souffle, une attente. Pendant la journée, ses gestes restaient de les mêmes. Elle allait à l'école, elle rentrait chez elle, elle dînait avec ses parents, mais son regard flottait au-dessus de tout, comme suspendu à un invisible fil d'argent. Dans son sac, elle gardait le carnet où la carte de la chouette avait été esquissée dans son rêve. Et à chaque moment volé, entre deux pages d'exercice ou pendant les silences du soir, elle dessinait ce qu'elle avait vu. Les marches dans le ciel, les arbres flottants, le regard ambre de l'oiseau sage. Elle annotait, décrivait, comme une archéologue d'un monde caché. Mais ce fut une nuit bien précise, quelques jours plus tard, que le véritable passage s'ouvrit. Lily s'endormit tard, épuisée par une journée trop ordinaire. La pluie battait les carreaux. Elle tenait la plume blanche dans sa main et l'avait posée sous son oreiller comme un talisman. Dès qu'elle ferma les yeux, le monde s'effaça. Elle se réveilla, non pas dans une plaine ou une clairière, mais sur une surface lisse, légèrement chaude, baignée d'une lumière bleutée. Sous elle, la brume s'étendait à perte de vue, un océan blanc, vivant, palpitant. Devant elle, suspendu dans l'air, flottait un portail. C'était un anneau de lumière, large de plusieurs mètres, formé de symboles tournoyants. Il ressemblait à des lettres oubliées, comme si une langue ancienne chantait en silence. Au centre du cercle, une route se matérialisait peu à peu. Un chemin de lumière, étroit mais solide, s'étirant vers l'horizon. Lily comprit immédiatement. Le chemin s'ouvre. Elle fit un pas en avant et la lumière sous ses pieds s'illumina d'un éclat doré. Le son d'une cloche lointaine résonna doucement. Puis un deuxième pas. Le pont réagit encore, s'étendant à mesure qu'elle avançait. Le portail derrière elle s'évanouit comme une bulle de savon, la laissant seule au-dessus du néant vaporeux. Tout autour d'elle, des lucioles bleues apparurent, suivant le tracé du chemin, comme pour l'escorter. Elle volait en spirale, formant parfois des figures comme un langage de lumière. Elle n'avait pas peur. Chaque pas résonnait comme une promesse. Soudain, au loin, un îlot apparut, suspendu comme une goutte d'ombre dans la clarté. Le chemin y menait. En s'approchant, elle remarqua que l'île flottante était couverte de statues. De vieilles statues en pierre blanche, certaines debout, d'autres effondrées. Elles représentaient des créatures inconnues, des oiseaux au milieu, des poissons ailés, des visages mi-humains, mi-étoiles. Au centre, un grand pilier se dressait, orné de glyphes identiques à ceux vus dans la carte de la chouette. Lily s'en approcha. Dès qu'elle posa la main sur la pierre, celle-ci vibra doucement. « C'est ici que commence le vrai voyage », souffla une voix, non plus lointaine mais intérieure. Les glyphes s'illuminèrent, un à un, et à mesure qu'ils brillaient, le pilier se mit à se désagréger en fine poussière lumineuse, dévoilant un escalier en spirale creusé dans l'air. Un chemin vertical, ascendant. Vers quoi?
Lily leva les yeux. Au-dessus d'elle, une deuxième île flottait, entourée de lianes suspendues et de filets de brume dorée. Elle respira profondément et entama la montée. À chaque palier, une nouvelle scène l'attendait. Un souvenir, un écho, un symbole. Une salle remplie d'horloges arrêtées où chaque tic-tac sonnait comme une vérité. Un miroir sans reflet, entouré de visages souriants. Une fontaine renversée, dont l'eau remontait vers le ciel. Elle comprenait peu à peu que ce chemin n'était pas seulement géographique. Il était intérieur. Chaque marche la transformait. Chaque vision faisait tomber une couche d'oubli ou de peur. Enfin, elle atteignit le sommet de l'escalier. Devant elle, un arbre immense poussait directement dans le ciel. Son tronc était transparent comme du verre et ses feuilles scintillaient d'une lumière lunaire. Sous ses racines flottait une sphère d'eau suspendue dans l'air, au cœur de laquelle nageait une minuscule baleine. La baleine la regarda. Oui, la regarda, d'un œil profond et ancien. Et une voix s'éleva à nouveau. « Lily, le chemin est ouvert, mais sais-tu seulement où il te mène? » Elle ne répondit pas. Elle n'avait pas besoin de savoir. Elle voulait suivre. Elle devait suivre. Un nouveau pont se forma. Cette fois, il menait non vers le haut, mais vers l'horizon. D'autres îles, d'autres champs. Et alors, pour la première fois, Lily se sentit appartenir à quelque chose de plus vaste qu'elle-même. Elle n'était plus seulement une rêveuse. Elle était une voyageuse. La nuit suivante, alors que Lily croyait pouvoir retrouver aisément le chemin vers l'île céleste, rien ne se passa comme prévu. Le sommeil vint, certes, mais au lieu des brumes familières, au lieu des marches lumineuses et des lucioles bleues, elle tomba dans une obscurité épaisse, un noir sans étoiles, sans souffle, comme une absence de rêve, comme un oubli. Elle errait dans un vide mou et silencieux. Aucun son, aucun repère, rien que la sensation de tomber sans fin. Puis une voix résonna. Ce n'était pas la voix douce de la chouette, ni le chant apaisant des baleines. C'était une voix intérieure, la sienne, mais altérée, creuse, tremblante. Et si tout cela n'était qu'un mensonge? Lily sentit son cœur se serrer. La voix poursuivit. Tu rêves d'un monde qui n'existe pas. Tu t'échappes pour ne pas affronter la réalité. Ce que tu vois n'est que le reflet de tes désirs. Tu crois être spécial, mais tu n'es qu'une enfant perdue dans ses illusions. Elle voulut répondre, crier que c'était faux. Mais aucun son ne sortit de sa bouche. Elle n'avait plus de voix. Autour d'elle, le vide se mit à se remplir. Lentement, de formes, de souvenirs. Elle revivait les moments de solitude à l'école, les regards moqueurs, les mots qui blessent. Elle entendait les phrases de ses parents, prononcées sans méchanceté, mais lourdes. Ce n'est qu'un rêve, Lily. Il faut grandir. Les histoires, c'est bien, mais le réel compte. Des images surgissaient, sa chambre, grise et silencieuse, les jours identiques qui s'enchaînaient, le regard vide des passants dans la rue. Réveille-toi, souffla encore la voix. Reviens dans le monde réel. Oublie l'île, elle n'existe pas. Et alors, Lily douta. Elle tomba à genoux dans le vide devenu gris. Elle avait froid. Ses mains tremblaient. Une larme coula sur sa joue. Elle sentit le poids de son propre scepticisme l'écraser. Peut-être avait-elle vraiment tout inventé. Peut-être qu'elle s'était menti à elle-même. Mais c'est alors que, tout au fond de l'ombre, une lueur apparut. Une plume. Pas blanche. Dorée. Elle flottait lentement, comme tombée d'un ciel qu'on ne voyait pas. Elle atterrit devant Lily, doucement, et au même instant, le vide se fissura. Un murmure se fit entendre, presque inaudible. Les doutes sont les portes. Ose les traverser. Et tout changea. Le gris se déchira comme une toile trop tendue. La lumière revint, d'abord faible puis éclatante.
Lily se redressa, haletante, le cœur battant. Elle se tenait à présent dans un cercle de pierre, au sommet d'une tour suspendue au milieu des nuages. Autour d'elle, un vent doux soufflait, et dans l'air flottait le parfum du jasmin. Face à elle, la chouette aux yeux d'ambre était de retour. « Tu as vu l'ombre qui vit en toi, » dit-elle. « Et pourtant tu ne l'as pas fui. C'est cela, le premier pas vers la vérité. » Lily balbutia. « Mais, si je doute, si je ne suis pas sûre que tout ceci est vrai… » La chouette cligna lentement des yeux. Seuls ceux qui doutent peuvent vraiment croire, car la foi aveugle est simple, mais la foi après le doute est une force immense. Elle se rapprocha, ses ailes effleurant l'air. L'île ne t'est pas apparue parce que tu étais certaine. Elle t'a été révélée parce que tu avais le courage de chercher, malgré l'incertitude. Puis, d'un geste de l'aile, elle traça un cercle autour de Lily. Des symboles apparurent dans la pierre, brillants comme de l'or en fusion. Chaque voyageur sur l'île doit affronter ce qu'il garde en silence. Ce n'est qu'ainsi que le chemin peut continuer. Alors, le vent changea. Il souffla vers le sud, apportant avec lui un chant lointain. Un chant plus ancien encore que celui des baleines. Un chant qui venait des racines du ciel. La chouette tendit son aile une dernière fois. Il est temps. Le deuxième passage t'attend. Mais souviens-toi, le vrai péril ne vient pas de l'extérieur. Il vient de ce que nous refusons de voir en nous-mêmes. Lily hocha lentement la tête. Son cœur battait plus fort. Elle n'était pas guérie de ses peurs, mais elle les acceptait et, curieusement, cela la rendait plus légère. Un nouveau sentier de lumière se forma, descendant en spirale bordée de lanternes bleues. Lily s'y engagea, les pieds nus sur la brume tiède, et pour la première fois elle comprit, elle ne fuyait pas le monde. Elle le traversait. Pour mieux y revenir, le sentier de lumière descendait lentement, comme un ruban flottant entre les brumes célestes. Lily avançait pieds nus, les lanternes bleues s'illuminant une à son passage. L'air était plus doux ici, presque tiède, comme après un orage d'été. Loin derrière elle, la tour de pierre et la chouette avaient disparu, avalées par la brume. Mais dans son cœur, quelque chose restait. Une certitude fragile mais tenace. Elle n'était plus seule. Après plusieurs minutes, ou peut-être des heures, car le temps ici semblait jouer selon ses propres règles. Le chemin s'élargit en une vaste clairière suspendue dans l'air. Un jardin flottant. Il n'y avait pas d'arbres, mais des plantes translucides, aux feuilles étoilées, qui vibraient légèrement comme si elles captaient des mélodies inaudibles. Des lianes pendantes luisaient d'une lueur dorée. Des lucioles de tailles différentes flottaient comme des notes de musique dans un silence sacré. Lily s'assit doucement au bord du sentier. Le sol était chaud sous elle. Pour la première fois depuis longtemps, peut-être depuis toujours, elle se sentit en paix. Aucune voix intérieure ne murmurait de doute. Aucun souvenir douloureux ne remontait. Juste le silence et la lumière. Et puis elle l'entendit. Un chant. Un vrai, profond, vibrant. Il ne venait pas de la gorge d'un être humain, ni même d'un instrument. C'était une vibration dans l'air, un écho dans les os, un frisson dans les veines. C'était comme si la planète elle-même chantait. Elle se leva. Le chant devenait plus fort, plus clair. Il semblait l'appeler. Elle suivit le son, traversant le jardin flottant, enjambant des ponts de lumière, contournant des fontaines suspendues. Et soudain, elle le vit. Un géant, non pas un humain, mais un être aérien, une baleine. Suspendue dans l'air, nageant lentement entre les brumes dorées, elle était immense. Sa peau iridescente reflétait les couleurs de l'aurore. Ses yeux étaient d'un bleu profond, plus profond que l'océan. Elle chantait, et autour d'elle,
D'autres créatures plus petites flottaient, d'autres baleines, peut-être, ou bien des esprits nuages. Ensemble, elles composaient une symphonie silencieuse, un chœur céleste. Lily avança. Elle n'avait pas peur. Elle sentait que cette rencontre n'était pas fortuite. La baleine s'arrêta lentement dans les airs, la tête inclinée vers elle. Et d'une voix qui n'était pas une voix, mais une pensée, elle parla. « Enfant du monde d'en bas, tu es venu loin. » Lily hocha la tête. « Je ne comprends pas tout, mais je sens que je dois être ici. » La baleine sembla sourire. « Tu es là parce que tu écoutes encore, parce que tu ne fermes pas ton cœur aux chants que les adultes oublient. » Elle battit lentement des nageoires. Un vent doux souleva les cheveux de Lily. « Nous sommes les mémoires de l'air. Chaque rêve oublié, chaque espoir étouffé, nous le gardons. Nous sommes nés des soupirs de ceux qui croyaient, et nous chantons pour rappeler à ceux qui écoutent encore que tout est encore possible. » Lily sentit les larmes monter à ses yeux. Le chant s'intensifia, les plantes autour d'elle se mirent à danser lentement. Le ciel changea de couleur, virant du bleu au doré, puis au rose. « Pourquoi suis-je ici ?» demanda-t-elle. La baleine répondit. « Parce que tu portes en toi la dernière des clés, une clé qu'aucune main ne peut tenir, qu'aucune carte ne peut dessiner. » Quelle clé? Le souvenir. Le souvenir de ce que le monde a oublié. À ce moment-là, l'air vibra. Un faisceau de lumière descendit du ciel comme un fil de soie tombé d'une étoile. Au bout de ce fil, une image, une montagne inversée, suspendue dans le vide. Sur ses flancs, des symboles gravés, et en son cœur, une salle circulaire, baignée de lumière. Un sanctuaire. « C'est là que commence l'éveil, » dit la baleine. « Là que ton chant intérieur deviendra clair. » Puis elle ajouta, en s'éloignant lentement. « Nous serons toujours là, dans tes nuits, dans tes doutes, dans le souffle du vent contre ta joue. » Et elle disparut dans la brume, suivie de son cortège d'étoiles. Lily resta là un long moment. Le jardin flottant semblait pulser doucement sous ses pieds. Elle comprit qu'un nouveau chapitre commençait. Elle n'était plus simplement une rêveuse, ni même une voyageuse. Elle était une gardienne du souvenir. Et son chemin, désormais, était éclairé de l'intérieur. Pendant plusieurs nuits, après sa rencontre avec la baleine céleste, Lily poursuivit son voyage entre les îles flottantes. Elle traversait des jardins suspendus, des forêts de brume, des palais de silence. Elle parlait aux créatures du vent, écoutait les histoires des rivières d'étoiles, et chaque rêve l'emmenait plus loin dans cet autre monde. Mais un soir, le rêve changea de nature. Ce n'était pas immédiat. Cela commença par de petites dissonances. La première fois, ce fut une absence. Les lucioles, qui l'accompagnaient toujours sur les sentiers de lumière, ne vinrent pas. Le chemin semblait plus sombre, plus froid. La deuxième nuit, un voile gris flottait dans le ciel. Une brume lourde, comme un soupir de cendre. Les arbres qu'elle traversait, d'ordinaire vibrants de lumière, étaient muets. Et les créatures qu'elle croisait détournaient les yeux. Mais la troisième nuit, quelque chose arriva. Lily avançait dans une plaine blanche, faite d'un tissu de brume serré. Sous ses pieds, le sol ondulait lentement, comme un drap qui respire. Devant elle se dressait une tour d'ombre, haute, fine, aiguisée comme une épine. Elle n'était pas là la veille, et rien ne l'annonçait sur les cartes de la chouette. En s'en approchant, Lily sentit un froid monter. Un froid qui n'était pas celui de l'hiver ou de la neige. C'était un froid intérieur, comme si quelque chose grignotait lentement l'espérance en elle. « N'approche pas », souffla une voix dans le vent. Mais elle continua. La tour semblait pulser d'un battement sourd. À sa base, une porte noire s'ouvrit. Pas brusquement, doucement, trop doucement. Et de l'intérieur, une silhouette émergea. Elle était faite d'ombre, mais portait les traits de Lily.
Un double, une Lily plus âgée, les yeux ternes, le visage fermé. Elle ne brillait pas, elle ne vibrait pas. « Tu perds ton temps, dit-elle. Lily recula, surprise. « Qui es-tu? » »« Je suis ce que tu deviendras, si tu restes ici trop longtemps. »« Ici? Mais c'est l'île, c'est mon rêve. » La silhouette s'avança, sans bruit. « Tu crois que ce rêve t'appartient? Que cet endroit est pour toi? Tu n'as pas vu? Le monde s'oublie. Les portes se referment. Chaque fois que tu viens ici, ton vrai corps s'éloigne. Bientôt, tu ne sauras plus où était l'éveil. Tu t'éteindras, comme les autres. » Les autres? La voix se fit plus dure. « Tu n'es pas la première. Beaucoup ont rêvé de ce lieu, mais ils n'en sont jamais revenus. Le chant les a avalés, la lumière les a endormis. Regarde. » Et la silhouette tendit la main. Autour de la tour, des formes surgirent du sol, silhouettes endormies, figées dans la brume, comme des statues. Des enfants, des adultes, des visages sans nom, tous prisonniers d'un sommeil sans fin. Ce sont ceux qui ont cru qu'on pouvait rester ici pour toujours. Ils ont abandonné le monde, ils se sont perdus dans la beauté. Et maintenant, ils sont oubliés. Lily recula d'un pas. Une angoisse monta en elle. Était-ce vrai? Était-elle en train de se perdre, elle aussi? Son corps, dans le lit, se souvenait-il encore de respirer? Mais alors, une autre voix résonna. Claire, forte. Le rêve n'est pas une fuite, c'est une porte. La brume se fendit. Une lumière apparut, lointaine. Une note de musique, profonde, vibrante. La chanson des baleines. Et avec elle, la chouette. Elle surgit du ciel, elle déployée, et vint se poser entre Lily et la tour noire. « Ce que tu vois, dit-elle, n'est qu'un miroir, une projection de ta peur. » La Lily d'ombre vacilla. Sa forme devint floue. « Chaque rêve peut devenir prison, » continua la chouette, « si on oublie pourquoi on y entre. Tu n'es pas ici pour fuir, tu es ici pour apprendre, pour revenir ensuite, pour chanter au monde ce qu'il a oublié. » Lily sentit une chaleur revenir en elle. « Mais si je me perds, » murmura-t-elle. « Alors nous viendrons te chercher, » dit la chouette. Et dans la brume, la voix de la baleine s'éleva. « Souviens-toi de ton nom, de ta lumière, de ton monde. » Lily se redressa. L'ombre recula, puis elle se dissipa. Comme une vapeur, la tour se fissura, s'effondra lentement, et la brume s'éclaircit. Lily ferma les yeux. Elle se souvint de sa chambre, du carnet, de la neige sur la vitre, de la voix de sa mère. Elle se souvint, et dans cette mémoire, elle trouva la force. Elle savait, désormais, que l'île était un passage, pas une fin, et que même les rêves les plus lumineux pouvaient abriter des ombres. Mais aussi que ces ombres ne régnaient pas seules. Elle avait vu la menace, et elle avait choisi la lumière. Depuis la chute de la tour d'ombre, le paysage onirique avait changé. Le ciel était redevenu clair, mais il n'avait plus cette innocence lumineuse des premiers jours. Il était plus profond, plus nuancé, tissé de teintes nouvelles, des bleus plus sombres, des ors plus anciens, comme si le rêve lui-même avait vieilli avec elle. Ou plutôt, mûri. Lily marchait. Elle ne volait plus. Il n'y avait plus de sentiers suspendus, de lucioles dansantes, ni de ponts chantants. Juste un sol brumeux, tiède et résistant, formé d'un tissu de nuages serrés. Elle suivait une direction invisible, guidée uniquement par son instinct, et chaque pas lui coûtait un peu plus. Le silence, pourtant, n'était pas pesant. Il était habité. Au loin, les formes d'îles flottantes apparaissaient et disparaissaient, comme des souvenirs flous. Parfois, elle apercevait les contours d'un temple, d'un arbre doré, d'un oiseau aux ailes étendues. Mais elle n'y allait pas. Son chemin n'y menait pas. C'était un long chemin, pas dangereux, pas spectaculaire, juste long. Et c'était ça, la difficulté. Chaque nuit, elle y revenait.
Elle retrouvait la même plaine blanche, le même vent, les mêmes pas à faire. Et chaque matin, elle se réveillait un peu plus fatiguée. Pas physiquement, mais à l'intérieur. Comme si marcher dans le rêve prenait de l'énergie réelle. Parfois, elle doutait à nouveau. Suis-je encore sur le bon chemin? Y a-t-il vraiment un but? Ou est-ce cela, le but? Marcher? Ces questions tournaient en elle comme des oiseaux silencieux. Mais elle continuait. Un soir, alors qu'elle avançait depuis ce qui lui semblait être des heures, elle aperçut une silhouette sur le chemin. Petite, recroquevillée. Un enfant. Il était assis, les bras autour des genoux, la tête basse. En s'approchant, elle vit qu'il s'agissait d'elle, ou plutôt de l'enfant qu'elle avait été. Plus jeune encore, 8 ans peut-être, avec ses cheveux en bataille, ses genoux écorchés et ses yeux pleins de rêves. « Pourquoi tu marches ?» demanda la petite voix sans lever les yeux. « Parce que je dois avancer, » répondit Lily doucement. « Mais tu pourrais t'arrêter. Il n'y a rien ici, juste de la marche. C'est fatigant. Oui, mais je sens que quelque chose m'attend, que quelque chose change. Moi, je veux juste dormir. » Lily s'agenouilla devant la petite version d'elle-même. « Tu peux dormir. Moi, je continuerai. » L'enfant leva les yeux. Il y avait une lueur de tristesse dans ce regard, mais aussi de confiance. « Tu es devenue grande? »« Un peu. Alors va. » Et la silhouette s'effaça, dissoute dans la brume. Mais une chaleur resta dans l'air. Plus loin, elle trouva un arbre solitaire. Haut, tordu, couvert de feuilles grises. Sous cet arbre, une table. Et sur la table, un bol d'eau. Elle s'en approcha. Dans l'eau, un reflet, pas le sien. Une scène. Ses parents dans le salon. Sa mère qui regardait la fenêtre, inquiète. Son père qui feuilletait un carnet. Son carnet. Celui où Lily dessinait ses cartes de rêve. Ils parlaient. Elle ne pouvait pas entendre les mots, mais elle lisait sur leur visage une inquiétude. Un manque. Il la cherchait, même s'il ne savait pas comment. « Il t'aime », dit une voix derrière elle. La chouette était de retour. « Ils ne comprennent pas tout ce que tu vis. Mais ils t'aiment. »« Je sais, » murmura Lily. « Tu devras leur parler, un jour, leur raconter, même s'ils ne croient pas. » Lily hocha la tête. « Je le ferai. Mais pas encore. Pas maintenant. Non, pas encore. Le chemin n'est pas fini. » Et la chouette disparut. Le chemin reprit, plus droit, plus clair. Elle marcha encore, sans savoir si elle rêvait encore ou déjà. Et quand enfin, à l'horizon, apparut une arche dorée suspendue au bord du vide, elle sut que la marche avait porté ses fruits. La fin du chemin était là, ou le début de quelque chose de plus grand. L'arche dorée se dressait seule, suspendue entre deux étendues de brume. Elle n'était attachée à rien, et pourtant elle tenait debout. 2 colonnes tressées d'or et de lumière, recouvertes de symboles mouvants, et en son centre, un passage ouvert, un vide brillant, comme un miroir liquide. Lily s'arrêta devant l'arche. Elle savait, sans qu'on le lui dise, que ce n'était pas une porte comme les autres. Ce n'était pas un lieu vers lequel on allait. C'était un seuil à franchir en soi. Autour d'elle, tout était silence. Elle respira profondément. Le chemin derrière elle s'était effacé. Il ne restait que cette arche, ce vent doux et une sensation étrange de vertige intérieur. Pas de peur, plutôt une tension, comme un arc bandé. Puis la lumière au centre de l'arche se mit à changer. Elle s'assombrit, tourbillonnant lentement jusqu'à former une scène. Une chambre, sa chambre, mais vide. Le lit était défait, la fenêtre entr'ouverte. Le carnet de rêve, posé sur la table, ouvert à une page blanche. Le silence y était si dense qu'il en devenait douloureux. Et alors, elle comprit. Si elle passait cette arche, quelque chose changerait définitivement.
Elle ne serait plus jamais tout à fait comme avant. Ce n'était pas un adieu à son monde, mais un adieu à l'ancienne version d'elle-même. Celle qui doutait en secret, celle qui pensait que les rêves devaient rester dans les carnets. Une voix intérieure s'éleva, sa propre voix, calme, limpide. Tu peux revenir en arrière, tu peux refermer ce livre, tu peux te réveiller, tout oublier, dire que ce n'était qu'un rêve. On te croira, tu seras normal, tu pourras t'adapter, faire semblant, grandir comme il faut. Elle sentit les larmes lui monter aux yeux. Mais si tu passes cette arche, tu porteras le souvenir, à jamais. Tu entendras toujours le chant, même dans le bruit du monde. Tu verras ce que d'autres ne verront plus, et parfois, tu seras seul dans cette clarté. Lily ferma les yeux. Elle vit ses parents, leur inquiétude, leur amour maladroit. Elle vit la classe, les rires moqueurs, les regards absents. Elle vit son reflet dans l'eau du rêve, les yeux plus clairs, le cœur plus vaste, et elle sourit, parce qu'elle savait déjà. « Je ne veux plus faire semblant », murmura-t-elle. Elle fit un pas. La lumière changea. Le sol vibra. L'arche émit un son, une note claire comme du cristal. Et alors, dans un éclair doux, elle fut de l'autre côté. Un lieu de lumière. Elle flottait. Autour d'elle, une sphère immense, faite de mémoire et de vent. Des images défilaient, des fragments de ses rêves, des souvenirs oubliés, des chants entendus. C'était comme entrer dans son propre cœur, mais vu de l'extérieur. Et au centre de cette sphère, une flamme. Pas une flamme qui brûle, une flamme qui éclaire. Elle s'approcha. La flamme ne faisait aucun bruit, mais elle semblait attendre. Lily tendit les mains, et la flamme s'y posa. Elle ne brûla pas. Elle entra, et alors tout se mit à vibrer. Elle vit ou sentit une pluie d'images. Une graine qui germe dans un désert, un oiseau qui vole malgré une aile brisée, un enfant qui ferme les yeux et voit un monde entier. Elle vit sa vie, passée, présente, possible. Et elle sut que rien de tout cela n'était illusion. Elle n'était pas née pour fuir, elle était née pour rappeler. Rappeler que les rêves ont un langage, que les étoiles parlent, que le monde n'est pas que murs et chiffres. Elle était une messagère, une veilleuse. La lumière se replia, la sphère s'ouvrit, et elle atterrit doucement sur un sol d'herbe flottante. Elle était la même, et pourtant, tout en elle avait changé. Elle n'avait plus peur, elle avait choisi. Elle s'éveilla au cœur d'un orage silencieux. Autour d'elle, l'île semblait différente, plus vaste, plus ancienne, comme si elle s'était élevée à un niveau plus profond de ce monde flottant, là où les racines des rêves s'entrelacent avec les veines du ciel. Le sol était formé d'un cristal vivant qui brillait doucement sous ses pieds. Le ciel n'était plus bleu ni doré, mais chargé d'une lumière argentée comme un crépuscule éternel. Dans l'air, des éclats de son suspendus, des notes figées comme des gouttes de musique. Elle marchait sans but apparent, guidée seulement par la pulsation intérieure de la flamme qu'elle portait en elle. Elle ne brillait pas à l'extérieur. Elle était là, sous sa peau, dans sa poitrine. Une chaleur douce, mais constante, comme une étoile miniature. Soudain, le sol trembla. Un rugissement sourd traversa le ciel et une fissure s'ouvrit devant elle. De cette brèche, une noirceur monta, fluide et froide, comme de l'encre renversée dans l'eau. Et du cœur de cette ombre surgit l'oubli. Il n'avait pas de forme fixe. Il changeait à chaque regard, tantôt une bête sans yeux, tantôt une tempête sans vent, tantôt un miroir vide. Mais son essence était claire. Il était ce qui efface, ce qui use, ce qui détruit doucement sans bruit, ce qui fait qu'on oublie ses rêves, ses chants, son feu. Et il parlait, non par des mots, mais par des sensations. Tu n'es rien, tu n'as pas d'impact. Tes souvenirs sont poussière. Tes rêves s'éteindront comme tous les autres.
Lily recula d'un pas, mais ne tomba pas. Elle savait ce qu'elle affrontait. Ce n'était pas un monstre venu d'ailleurs. C'était ce qui rôdait dans chaque adulte qui avait oublié. Ce qui grandissait dans les silences. Ce qui guettait au fond des yeux éteints. Elle prit une inspiration, et elle dit à voix haute, « Je me souviens. » L'oubli gronda. Le ciel se déchira. Une pluie noire commença à tomber, pas de l'eau, mais des mots effacés, des images floues, des souvenirs morts. Tout autour d'elle, la lumière s'éteignait, mais la flamme en elle brillait plus fort. Je me souviens du chant, je me souviens des lucioles, je me souviens de l'arbre de verre, du regard de la baleine, de la petite moi, du carnet, de la neige, de la fenêtre. Et plus elle parlait, plus l'ombre reculait. Mais alors, l'oubli joua sa dernière carte. Il prit une forme, une silhouette humaine. Elle, mais éteinte, sans lumière, sans feu, les yeux vides, le regard perdu. Elle tendit la main. « Tu pourrais être en paix, » murmura-t-elle. « Tu pourrais oublier tout cela, dormir, être normal, ne plus avoir mal. Regarde tout ce que tu perds en voulant te souvenir. L'amour, le lien, l'insouciance. » Lily sentit ses genoux fléchir. Oui, c'était vrai. Parfois, elle était seule. Parfois, personne ne comprenait. Parfois, elle aurait voulu ne pas voir tout cela, ne pas ressentir autant. Mais elle vit la petite flamme dans sa paume. Elle y vit une étoile. Et dans cette étoile, les visages. La chouette, la baleine, sa mère, son père, son propre regard quand elle dessinait, et elle cria, pas un cri de peur, un cri de lumière, et la lumière jaillit d'elle, pas blanche, pas dorée, multicolore, comme un vitrail vivant. Elle ouvrit les bras, et la lumière inonda l'île. L'oubli hurla, il recula, se tordit, tenta de s'agripper au vide. Mais il n'y avait plus de vide, car elle se souvenait, et la mémoire vraie est plus forte que l'oubli. Avec une dernière pulsation, la lumière explosa en silence, et quand tout redevint calme, Lily était seule, debout, entourée de fragments d'ombre qui s'évaporaient comme de la brume au soleil. Le ciel au-dessus d'elle était redevenu clair, mais ce n'était pas un retour, c'était une victoire, le silence après la lumière. Pas un silence vide, un silence plein, dense, vibrant, comme celui qui suit un concert, celui qui suit une révélation. Un silence où l'on entend son propre souffle avec une clarté nouvelle. Lily restait là, debout, dans l'éclat résiduel de la lumière qui avait dissipé l'oubli. L'île autour d'elle semblait en paix. L'air était plus tiède, les nuages plus stables, les couleurs plus profondes. Elle savait que c'était terminé, ou plutôt que ce cycle était terminé. Et elle sentit que quelque chose l'appelait, pas un chant, pas une voix, une sensation, celle d'un retour imminent. Un vent doux souffla sur elle. Les lucioles revinrent, plus nombreuses que jamais. Elles dansaient autour d'elle, formant une spirale, une traînée lumineuse. Et puis la brume monta, doucement, délicatement. Elle s'enroula autour de ses jambes, de ses bras, puis de son corps entier, comme un drap d'éveil. Ses paupières devinrent lourdes. Mais elle ne résista pas. Elle accepta. Elle ferma les yeux et se laissa emporter. Elle se réveilla, pas brutalement, pas comme après un cauchemar, comme après un sommeil réparateur, profond, longuement attendu. La lumière du matin baignait sa chambre. La neige tombait toujours, mais plus lentement. En silence. Elle était allongée dans son lit. Son carnet, ouvert à la dernière page remplie, reposait sur sa poitrine. La plume blanche, non, la plume dorée, était posée à côté, parfaitement immobile. Elle resta là un moment, sans bouger. Puis elle se redressa. Quelque chose en elle était différent. Elle ne pouvait pas encore le nommer, mais elle le sentait dans sa respiration,
dans la manière dont la lumière touchait les murs, dans la texture de l'air. Elle se leva, pieds nus, marcha jusqu'à la fenêtre. Le monde était le même, et pourtant, il ne l'était plus. Elle vit les toits couverts de neige, la rue silencieuse, les passants emmitouflés, le chat sur le mur en face, qui la regardait avec ses yeux verts. Mais elle vit aussi. Elle vit le sillage des lucioles dans les ombres du matin, le reflet d'une baleine dans une flaque, l'écho d'un chant faible dans le bruit du vent. Elle vit ce que le monde avait oublié. Et elle ne pourrait plus jamais ne pas voir. Elle passa le reste de la journée comme d'habitude, en apparence. Elle salua ses parents, répondit aux questions sur son sommeil, prit son petit déjeuner. Mais elle les regarda autrement. Elle vit les rides de fatigue sur le front de son père, l'inquiétude silencieuse dans les gestes de sa mère, et dans leurs yeux, ce qu'il restait d'un chant oublié. Elle alla dans sa chambre. Elle rouvrit son carnet, et cette fois, elle ne dessina pas l'île. Elle écrivit, pas des poèmes, pas des histoires, des souvenirs. Elle écrivait pour ne pas oublier, pour ancrer, pour tisser entre les mondes. Et tandis qu'elle écrivait, une larme tomba sur la page. Pas de tristesse, de gratitude. Elle avait vu l'oubli, et elle avait choisi la mémoire. Plus tard, ce soir-là, elle sortit dans le jardin. Le ciel était clair, les étoiles brillaient, et parmi elles, une, plus vive, plus mouvante, semblait pulser doucement. Elle leva la main, elle ne fit pas de vœux. Elle dit simplement « Je suis là ». Et, quelque part dans les cieux, quelque chose répondit. Pas un mot, une note, juste assez pour qu'elle sache, le chemin était encore là, en elle, toujours. Les jours qui suivirent furent à la fois ordinaires et magiques. Rien n'avait changé, et pourtant tout était différent. Le matin, Lily se levait comme avant. Elle enfilait ses vêtements, mangeait son petit déjeuner, partait à l'école. Elle marchait dans les rues familières, saluait les visages connus, répondait aux professeurs. Mais elle le faisait avec une attention nouvelle, comme si chaque chose portait maintenant une couche de réalité supplémentaire, invisible aux autres. Elle voyait les détails, le reflet dans une vitre qui vibrait légèrement comme la surface d'un rêve, l'ombre d'un nuage qui dessinait un animal endormi, une feuille qui tombait en tournoyant comme une plume céleste. Les choses banales étaient devenues des messagères muettes. Elle ne parlait pas de l'île, pas encore, mais elle l'écoutait vivre en elle. Chaque soir, avant de dormir, elle écrivait dans son carnet, pas seulement pour raconter, pour entretenir la flamme, pour la nourrir. Parfois, une page restait blanche et cela suffisait. Le silence aussi avait ses mots. À l'école, ses camarades ne remarquèrent pas grand-chose. Peut-être qu'elle paraissait plus calme, plus posée. Une fille discrète, rêveuse, comme toujours. Mais certains la regardaient un peu différemment, comme si une lumière douce émanait d'elle. Elle ne s'isolait pas, mais elle gardait en elle un sanctuaire, un lieu où aucun bruit extérieur ne pouvait entrer. Elle se surprenait parfois à fredonner doucement le chant des baleines sans même y penser. Une mélodie simple, descendante, qui berçait son cœur. Une fois, une enseignante lui demanda ce que c'était. Elle haussa les épaules. Juste quelque chose que j'ai entendu en rêve. Mais un soir, en rentrant de l'école, elle s'arrêta net au coin d'une rue. Le ciel était lourd, plein de nuages sombres, chargés d'orage. L'air sentait l'électricité, et dans ces nuages, elle vit une forme, immense, lente, silencieuse, une île, pas une vraie, pas solide, une silhouette de brume, un souvenir dans le ciel. Elle resta là longtemps, les yeux levés, et une ombre passa en elle, pas une menace, un rappel que ce monde-ci et l'autre sont liés, que les rêves laissent des traces, et que parfois ce que l'on croit oublier veille encore. Elle rentra chez elle, alluma une bougie,
ouvrit son carnet, et cette fois, elle écrivit une lettre. Pas à elle-même, à quelqu'un qu'elle ne connaissait pas encore. Toi qui lis ces mots un jour, sache que ce monde est plus vaste qu'il n'y paraît. Sache qu'au-dessus de nos têtes flotte une île dans les nuages, qu'elle chante, et qu'un jour, si tu crois assez fort, tu l'entendras. Elle referma le carnet et sentit la présence. Pas visible, mais certaine. Quelqu'un ou quelque chose lisait avec elle. Les semaines passèrent. Le printemps remplaça l'hiver. Les arbres bourgeonnèrent. La neige disparut. Mais l'île ne s'éloignait pas. Elle apparaissait parfois dans un rêve, dans une flaque, dans une ombre sur le mur. Et l'oubli aussi rôdait, dans les visages fatigués, dans les nouvelles tristes, dans les jours gris. Mais elle n'en avait plus peur. Elle savait qu'il serait toujours là, tapis, mais qu'elle avait en elle une lumière qui ne vacillait plus. Et cette lumière suffisait. Un après-midi, dans la cour de l'école, une fille plus jeune vint vers elle. Elle avait de grands yeux étonnés. « Est-ce que... tu crois qu'on peut voler en rêve ?» demanda-t-elle, timide. Lily sourit, et, sans répondre, elle sortit de son sac une plume dorée. Elle la tendit. « Essaie. » Et dans le regard de l'enfant, elle vit quelque chose s'ouvrir. Une fente dans le mur du monde. Une étincelle. Une promesse. Il existe des choses que l'on ne peut ni expliquer, ni prouver. Des souvenirs qui ne s'accrochent pas aux dates, mais aux émotions. Des lieux qui n'apparaissent sur aucune carte, mais qui existent pourtant au plus profond d'un regard. L'île dans les nuages en fait partie. Ce n'est pas un endroit que l'on visite une fois, dont on prend des photos mentales avant de passer à autre chose. Ce n'est pas une étape, ce n'est pas un rêve de plus dans la nuit des enfants. C'est un espace intérieur, une mémoire cosmique, une graine plantée dans l'âme qui pousse lentement. Pour Lily, le monde avait retrouvé son apparence, mais jamais son ancienne substance. Elle allait et venait, comme tous les autres. Elle répondait aux questions, riait aux blagues, pleurait parfois pour des raisons qu'elle ne comprenait pas toujours. Elle vivait, mais elle ne le faisait plus sans conscience. Dans chaque moment, elle trouvait un fil d'or, un fil qui reliait. Elle le sentait lorsqu'elle caressait la tête d'un chien errant, lorsqu'elle entendait une chanson familière dans un bus, lorsqu'elle rêvait éveillée devant un arbre qui ployait sous le vent. Le monde n'était plus séparé. Ils chantaient à l'unisson, en couches superposées, et parfois, elle sentait une ombre. Pas une menace, une mélancolie. La nostalgie d'un monde qu'elle avait quitté ou traversé. Un pincement léger dans la poitrine, semblable à celui que l'on ressent quand une étoile filante disparaît trop vite. Elle ne luttait pas contre ça. Elle le laissait venir et le laissait repartir. Car c'est cela, le prix des voyages intérieurs, et il nous marque d'une empreinte que nul ne voit, mais que l'on ressent à chaque battement de cœur. Un jour, elle marcha seule dans un bois. C'était le printemps. L'air sentait la terre humide, les feuilles neuves, la vie recommencée. Elle trouva une clairière, et au centre de cette clairière, une pierre. Rien de spécial. Mais en s'approchant, elle vit un symbole gravé, un cercle, une spirale, une empreinte. Elle s'assit, et sans chercher à comprendre, elle ferma les yeux. Elle ne rêva pas, mais elle se souvint. La baleine, la chouette, la flamme, la chute, la lumière. Et dans ce souvenir, un frisson doux parcourut son dos. Elle rouvrit les yeux et vit, dans une lumière oblique, une plume blanche tomber du ciel. Elle atterrit doucement sur la pierre. Elle la prit entre ses doigts et sourit. Le monde continuait. Il avait ses guerres, ses douleurs, ses injustices, ses oublis, mais aussi ses gestes tendres, ses matins lumineux, ses enfants rêveurs. Elle n'était pas là pour le sauver, mais pour l'écouter, et, de temps à autre, pour le rappeler. Rappeler à ceux qui avaient oublié que quelque part, là-haut, entre deux brumes,
flotte une île et qu'elle chante, encore, toujours.